Hoi nō, taku mōhio ki tēnei mea ki te mōteatea, te kupu i rongohau i ahau e hakatupua mai ana he pao. Ā, te aha te, te waiata tawhito, te kupu i kaha hakamahia i te kāinga ko te pao, hei kupu mō tēnā tūāhua waiata. Taku mōhioranga mō te, tēnei mea mō te pao, ngā paopao a ō tātou tūpuna mātua, he kōrero kei roto, he tohutohu kei roto. Hoi nō ka nui te tini o ngā momo pao, ana kei tēnā momo ōna anō tikanga me ōna anō kōrero. Pēnei te, te waiata aroha i te uhana, ara i te waiata tangi, e, he kaupapa anō mō tēnā momo pao, mō tēnā momo waiata. I te kāinga, koia wera ko ngā waiata e kaha haria ana, ko te waiata tangi me te me ngā waiata aroha, engari arā atu anō ētahi waiata, ko ētahi he tohe tonu, kei roto te pūtake, kei roto i te, i te pao. Ko ētahi, ko ngā kōrero o roto e whakaatu ana i ngā hononga, i ngā herenga e tuitui ana i ngā hapū, i ngā iwi. Ko tētahi o ngā waiata e, E waiata tonu ana i te kāinga he waiata aroha. Te waiata nei mea tito e tētahi wahine nō Te Kawerau-ā-Maki. I a ia e ohi ana, i taka ia ki te aroha mō tētahi o mātou tupuna i roto o Ngātiwai, i tupu tahi rāua, tahi ka tomoa te wahine nei ki tana tāne nō Ngāti Whātua kē, ka tae ki te kuiatanga, Ā, ka mātiro atu ia ki te moana, ka kite i ngā hiwi, i tētahi o ngā motu i te kāinga, ka hoki ana maharatanga ki tana taiohitanga, ana ki tana, ā, me ana whakaaro aroha, ā, mō tērā o mātou tupuna, nā, ka paopao atu ia i tana waiata aroha. Nā, ko taua waiata aroha e ū tonu nei i te kāinga hei whakaatu i ngā hononga me ngā herenga i waenganui i ngā iwi nei. Ā, koirā te, te ātaahuatanga o tēnei mea te pao. E, e mōhio ana tātou, me he waiata, he, me he ūhana, he waiata tangi, ana, kawe ana o ērā waiata i runga i te marae, i roto hoki i ngā wāhi tapu, ā, otirā i roto i ngā wāhanga ōkawa o ngā hui. Ā, Engari tērā anō ētahi atu pao waiata tawhito e āhei ana i ētahi atu wāhi kei te horopaki tonu o te waiata. Engari te nuinga o te wā kua waiho mō runga i te marae. Ko te marae, ko roto hoki, ko roto raini i ngā hui te wāhi e whakamahia mai ana. I te kāinga, i a au e hakatupua mai ana, rongo ake au i taku tupuna whaea e paopao ana i te ata, i, ngā, i te ata moata, e paopao mai ana, e pēnei nei e hara i te parakitihi, ā, engari koia tērā ko te taima ka paopao rātou. Tētahi atu taima, ā, Pēnā e whīwhiwhi ana ngā aho hīka, ka noho ki te āta wetewete, ki te hakatikatika i ngā aho, konā rātou e paopao ana i te wā e mahi mai ana ērā momo mahi. Ā, hakapai ana ahau e, ā, konā hoki rātou e, āe, e parakitihi, ehara i te parakitihi engari e whakapakari ana, nē, Kia āta mahara ki ngā kupu, me ngā tohutohu hoki e hāngai ana ki tēnei mea ki te waiata. I mua nei, ina whati te waiata, he tohu anō tēnā. Nā reira, pēnā koe e tū ana ki te ārahi i te waiata, e tū ana ki te taki i te waiata, me mātau koe ki te waiata. Rā te mea hoki ina whati, he tohu anō tēnā. Ia, kei roto hoki i te, tēnā mea te tito i te waiata nei, ngā kupu e, hakamahi, e, e whakamahia mai ana, ā, kei tua i ngā kupu te kōrero e haere ana. Ā, Anō nei e, e, e peinta pikitia ana te kaitito ki te kupu. Na, ko ngā kupu hoki e whakarākei ana i ngā whakaaro, ina āta titiro koe ki ngā kupu i roto i ngā pao, he ātaahua. Ngā pao rongonui e kawea nei i runga i wō tātou marae i wēnei, e kawe tonu nei i wēnei rā, e rere te ao, nā, e waihanga mai ana i te, ka āta kite koe i te, i te whakaaro e whakaputaina ana e te kaitito, arā ngā kapua e rere atu ana ko ia kua mahue e kaumātua nei, Anō nei ko te reanga ōna ko ana hoa piritata kua rere atu me he kapua, mahue mai ana te kaitito i roto i tana kuiatanga, ko ia anake mahue mai ana. Ātaahua tērā kua hopu i roto i aua kupu torutoru. Ana, i te kāinga ko tētahi o ngā pao e, e kōrerohia ana, ko, e waiatahia ana, ko He Raukohekohe te ingoa. Nā tētahi o ō mātou tupuna whaea, nā Te Wairukuruku i tito, ana, e, e mea ana ngā kupu i roto i te waiata rā, e raukohekohe ko hea koe e tere ana. Nā, ko tēnei mea te, i puta ngā kupu nei ai ki taku rongo, i te hoki ia ki tana kāinga, Ā, mai te marae, ka hakawhiti ia i te awa, ka kite ia i tētahi raukohekohe e kororipo mai ana i roto i te awa e puta ana ki te moana. Nā, me te mōhio hoki, i te wā o te hui mate, ā, mehemea, ā, e tārewa tonu ana te kaupapa mō te tūpāpaku, mehemea raini te tūpāpaku ka ngaro ki tētahi atu wāhi tanu ai, i roto i tētahi hapū kē atu, ka hakatare i ngā rau o te kohekohe hei tohu i tērā āhuatanga. Nā, ka kite ia i te kohekohe nei, nā, ka hoki ana mahara ki ērā kīhai i whakahoki mai ki te kāinga, nā, ka ui tana pātai. He ātaahua tērā momo whakaputa whakaaro mā te kupu, engari tua kei tua i ngā kupu tētahi āhuatanga e āta kite atu ana. Nā, koirā te, ki a au te ātaahuatanga o te reo o te kaitito. Mm. Pēnā tātou e hī ana kia ora te taonga nei, me āta whāngai ki wō tātou taitamariki, taiohi, I ahau e hakatupua mai ana, i hopuhopu haere noa i ngā waiata o te kāinga, nā te āta hakatupu tahi me ēnei tikanga e kawea ana e ngā kaumātua. Nā, me pērā te, te whāngai, me tuku i ō tātou tamariki kia, kia rongo i ngā kupu, kia taunga ki te rongo i te, te orotangi mai o te reo waiata, i reira ka, ka mau. Engari kia, kia kohaina tahi hoki ki ngā tikanga mō te kawe i ngā, i ngā waiata. Ko ētahi o ngā tohutohu i te kāinga, me tatari rawa kia mutu te kaikōrero i tana kōrero, kātahi ka puta te waiata, kaua e whiriwhiri i mua i te tūnga o te tangata ki te kōrero. Nā te mea me hāngai, me hono te waiata ki te kaupapa i kōrerotia i roto i tana mihi, ā, koia i meinga ake ai ko ngā waiata nei hei kīnaki i wana kōrero. Engari e kite ake ana ahau i āianei nā, ētahi tāima, ā, i mua noa atu i te taenga ki te marae ko whiriwhiria ngā waiata hei waiata, ā, nā, me āta hakaaro tātou ki tērā tūāhuatanga, ā, Ka mutu koirā hoki te, te, te take me mātou, te tangata, te hapū, ki ētahi waiata, kia, kia whai waiata hei hāngai ki ngā kōrero o te kaikōrero. Mm. Ko tētahi o ngā rerekētanga, me i koe ka rongo i ngā kaumātua, i ngā hopunga reo o tātou tupuna e paopao ana i ngā waiata tawhito nei, ko ngā, ko te hotu e rongo ake ana. Ko te hotu, ko te hakapiki, ko te hakaheke i te reo i ngā wā e tika ana kia piki, kia heke, Engari i te nuinga o te wā e puta noa mai ana i te puku tonu o te tangata. me te āta hotu hoki o te oro tangi mai o te reo. E ngangaro haere ana tērā āhuatanga i a tātou, te momo kawe o tēnei mea o te pao i wēnei rā, e rerekē ana ki te oro tangi mai i hopuaina e te wā o ngā tupuna. Ko ētahi ko rongo ahau, ānō nei he reo kē e paopao mai ana. Hēnā pea, kāore ngā māngai me ngā taringa o te hunga o ēnei rā e taunga ana ki ngā oro i taunga ai ki ō tātou tūpuna mātua, te hunga i hakatupua noa mai i roto i te mātotorutanga o te reo. Engari kei konā tonu i roto o ētahi, me kaha tātou, mā te, mā te āta Kawe i ngā, i tēnei tūmomo waiata pea tērā huatanga ka hoki mai. Ko te āwangawanga nui i roto i ahau e, hēnā pea ahatia pēhea te wānanga, ahatia pēhea te wānanga e kore e tino hoki mai. Hoino, me ū tonu tātou. Koirā te rerekētanga o ēnei momo waiata ki ngā waiata hou o ēnei rā. Ā, me kaha hoki tātou ki te tito, ā, ki te tito tonu i wēnei, ā, momo waiata. Ā, koia tērā ko tētahi o waku mahi, ā, kua titoa ētahi waiata tangi, ā, hei maumahara ki ētahi o ngā whanaunga kua riro, ki ētahi o ngā hautupua i roto tō mātou iwi kua riro i roto i ngā tau tata nei. Rite pāhi ki tērā kawenga te wā o tātou tūpuna. Nā reira, koia ērā hoki ko aku manako mō te, mō tēnei tikanga, mō tēnei taonga o tātou, kia ora tonu ai, āe, mā te ako, mā te hakamahi, mā te waihanga tonu.